Welcome to its topic. In today's video, I am going to explain the in-depth questions of chapter 3, which is inserting table and images in HTML5 document. The first question is you have to create a table which will display the air quality of different cities. So to create that question, first you will write the necessary code of HTML document, that is doc type HTML head. After that title you will give as air quality in cities. Then you will add CSS, which is required to add the border to the table, else there will be no border in your table. In CSS part, first you will write table. Inside table write border 2px solid black. Here 2px means the thickness of the border, means border to kiman dark hobo. Solid, that is the default style of your border, aru black color hobo border to. After that okol jodi ami table or bhitor border property to likhu, only it will display the border around the table. If we need the inside border also, then we'll have to add this tr, td, th tar bhitor to border property to define koribo lagibo. So I have given here inside table border as 2px and inside tr, td, th 1px, means around the border hitu olo besi dark hobo aru bhitor khini just 1 pixels or hobo. After writing CSS, close the head, tarpasot body start koriba, tarpasot table or just pasot caption dikhine table khonor naam to jitu ase. As in your book, it is a status of air quality in different cities year 2017. So he to line likhiba. That line you can write directly, or you can write between h2 h1. This h2 h1 they are heading tags. If you want to give headings to the document, then you can use hn tags. Tarpasot h1 caption close koriba. Then tr and th. Normally ekhon table first row to heading thake. So for that reason, first we will make it row tr, tarpisot th means table heading. Tarpisot cell to bhitor jikhini information ase. So first information to hol s.no. So s.no likhi ako th close. Then again for next cell th, name of the city, th close. Again th so sub to sub close. Here you can see the 2 is little below than o. Tar karone ami sub subscript tag to use korisu. Jetia ami subor bhitor jikono information likhu hetu okoman tolot ahi jay. Ar jodi ami uporot likhibo hudu like x square, x cube, tete hole ami sup likhim, superscript. Okay, jeta amar complete line to likha hoy jabo, then we will close the tr, means from here to here we have completed our first row. Tarpasot second row karone ako tr, next line ot ami likhim td, table data, not th. The first line will only contain th. Tarpasot ji information ase bhitorot hikhini bhorale hol. Line to complete hole tr close koriba. As you will repeat the same line 2 more times, just change the information in between. Gotekhini likha hoar pasot table close koriba, body close koriba, html close koriba. Many students are asking me which program I am using to write the command. So this is Sublime Text Editor. Tumaloke notepad to koribo para, and if your computer have notepad++, there also you can do. For writing the codes you can use any text editors. Okay, after completing the command, save the codes. For that you can go file, save as, give a file name. Tar pasot tumi jot code khini save korisa, tar pora he file to khulile hol. As I have saved my code as question 1, so I can open it.
So this is my output, status of air qualities in different cities. আৰু ইয়াত চাব পাৰা টেবলখনৰ চাৰিওফালে বৰ্ডাৰটো অলপ ডাৰ্ক হয়, বাট ভিতৰখিনি থিন, বিকজ টেবলৰ ভিতৰত মই বৰ্ডাৰ 2 পিক্সেলছ হিচাপে দিছোঁ আৰু ভিতৰত দিছোঁ 1 পিক্সেলছ. So this is the answer of question 1. Now we'll move to question 2. Question 2 to same hoy, table create koribo lage. So it is almost same, the first part. CSS part to same e thakibo, eku changes no hoy. Tar pisot ahile caption, caption ot ami table nam to likhim. Factor affecting migration, tr th or bhitor first line heading khini ji ase hekhini likhim. td tr td bhitor ami table or baki information khini likhim. After completing all the information, we will use table, then we'll close table, then we'll close body and html, then we will save the page, like file save as, tar pasot file to naam diba ji naam ase, tar pasot .html. file to save kora pasot output to pabo karone file to double click korile hol. So eitu hol yar output, factors affecting migration. So question 2 to answer eneko hobo, ako ebar moi dekhai disu. Yar pora start koriba aru ehin yat khatam koriba. So this is the answer of question 2. Now we'll move to question 3, that is using concept of tables, create a web page to displaying your class timetable. Timetable mane hol tumalokor each day ki subject thake, in short it is called also as routine. So for that we will make table only. Here ehini first command khini timetable, yat moi gote keta ekeloge likhisu table tr td th, means gote khini same 1 pixels border e hobo. Tar pisot after closing head body then table, caption ot naam disu table timetable, tar pasot tr th day and period, th close, means amar first column to day aru period thakibo, tar next column first period, second, third, tar pisot tiffin, fourth, fifth. After that tr close, means I kept only 5 periods in one day. Tar pasot next line ot ako tr td, first ami column day period or jagat likhisu Monday, then first period of maths, science, ssc, then after third period likhisu td row span 6, ভিতৰত একো লিখা নাই, td ক্লোজ কৰিছো. এটো কি কৰিব, মাজৰ যেটো টিফিনৰ টাইমৰ rows গেটা বা boxes গেটা আছে হেগেটা কম্বাইন কৰি দিব, means merge কৰি দিব একেলগে. তাৰপিছত আকৌ দুটা td add কৰিছো, means for two other subjects. So it's done, then close tr. For third line again tr td Tuesday, then all the subject names, but here we will not use the tiffin column, karon tiffin column to already ami second line ot merged kori disu. So again ako likhibo na lage. So you will repeat the same line till Saturday. After that table close koriba, body close koriba, html close koriba and khatam. After that save your page and open it for the output. So output will be like this one. Here টিফিনত মই row span 6 কৰিছিলো, হেকানে 6টা row merged হৈ গৈছে. যদি মই স্পেন নকৰি বাৰে বাৰে td লিখিলো হয়, ইয়াত blank cell এটা থাকি গল হয়. ডাইৰেক্টলি লিখিব পাৰা বা স্পেনও কৰিব পাৰা, it's your choice. Now we'll move to question number 4. Write an HTML code to display a web page that provide information on a summer camp
being organized in your school. Insert images tables in page where needed. So আমি এখন পেজ বনাব লাগে য'ত সামাৰ কেম্পৰ বিষয়ে ইনফৰমেশ্যন থাকিব, তাত ইমেজো ইনচাৰ্ট কৰিব লাগিব আৰু টেবলো ইনচাৰ্ট কৰিব লাগিব. চ' ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্টিংখিনি এনেকৈ থাকিব. টাইটেলত ৰাখিছোঁ সামাৰ কেম্প, ষ্টাইল টাইপ টেক্সট CSS, ইয়াত বডি বেকগ্ৰাউণ্ড কালাৰ য়েল্লো লিখিছোঁ. ডেট মিনছ আমাৰ পেজখনৰ বেকগ্ৰাউণ্ড কালাৰ হ'ব য়েল্লো. আফটাৰ ডেট টেবল, এইখিনি টেবলৰ কাৰণে ষ্টাইল, বৰ্ডাৰ 1px চলিড ব্লেক, টেবলখনৰ উইথটো হ'ব 400 পিক্সেলছ এণ্ড টেক্সট এলাইন হ'ব চেণ্টাৰ. আকৌ TR TD TH তাৰ ভিতৰত বৰ্ডাৰ ৰাখিছোঁ অকল 1 পিক্সেল চলিড ব্লেক. ষ্টাইলৰ কামখিনি হোৱাৰ পাছত হেড ক্ল'জ কৰিম, বডি ষ্টাৰ্ট কৰিম. ফাৰ্ষ্ট লাইনত লিখিছোঁ চেণ্টাৰ H1 ক্ল'জ. আকৌ নেক্সট লাইনত H2 ছামাৰ কেম্প এক্টিভিটিজ H2 ক্ল'জ BR. থাৰ্ড লাইনত আছে ইমেজ IMG SRC pictures.png, সেইটো মোৰ পিকচাৰৰ নাম যিটো মই ইনচাৰ্ট কৰি আছোঁ পেজখনত. চ' ইউ কেন অলছ' হোৱাট এভাৰ কম্পিউটাৰ পিকচাৰ্ছ এভেইলেবল ইন ইউৰ কম্পিউটাৰ ডেট ইউ কেন এড, সেইটো পিকচাৰ্ছটোৰ নাম লিখিলে হ'ল. বাট কিপ ইন মাইণ্ড, যেতিয়া পিকচাৰ্ছ ইনচাৰ্ট কৰিবা সেই পিকচাৰ্ছটো তুমি য'ত HTML ফাইলটো ছেভ কৰিবা সেই ফ'ল্ডাৰটোত কপি কৰি ল'বা. দেন তেতিয়া অকল পিকচাৰ্ছটোৰ নাম লিখিলেই হ'ব. যদি তুমি অকল পিকচাৰ্ছ গেলাৰীৰ পৰা পিকচাৰ্ছ এটা কপি কৰা তেতিয়াহ'লে তুমি পিকচাৰ্ছটোৰ কমপ্লিট এড্ৰেছটো লিখিব লাগে. চ' ইটছ বেটাৰ ইফ ইউ কপি দ্য পিকচাৰ্ছ টু দ্য চেম ফ'ল্ডাৰ. তাৰপিছত হাইট আৰু উইথ পিকচাৰটোৰ চাইজ ডিফাইন কৰিবলৈ. দেন চেণ্টাৰ ক্ল'জ. হিয়াৰ দিছ 3 lines I have written inside center. মিনছ এই 3 লাইনৰ যিমানখিনি ইনফৰমেশ্যন আছে গোটেইখিনি চেণ্টাৰ পজিশ্যনত আহিব. তাৰপিছত আকৌ আমি টেবল ইউজ কৰিছোঁ কিছুমান ইনফৰমেশ্যন ডিছপ্লে কৰিবলৈ. চ' টেবল TR TH, চিৰিয়েল নম্বৰ, ডেট, এক্টিভিটি, মেইনলি 3টা কলম ৰাখিছোঁ, TR TD. চ' দিছ পাৰ্ট ইউ উইল ন' অনলি. টেবলখন ক্ৰিয়েট হোৱাৰ পাছত টেবল ক্ল'জ, বডি ক্ল'জ, HTML ক্ল'জ. আফটাৰ ডেট ইউ ছেভ দ্য ফাইল. আৰু এইখিনি কমাণ্ডৰ আউটপুটটো হ'ব এনেকুৱা. ইয়াত আহিলে স্কুলখনৰ নাম, ইয়াত ছাবটাইটেল এটা ৰাখিছিলোঁ, মিনছ H2ৰ ভিতৰত আমি লিখিছিলোঁ ছামাৰ কেম্প, এইটো ছামাৰ কেম্প এক্টিভিটিজ, এইটো হ'ল পিকচাৰ, দেন হিয়াৰ ইট ইজ দ্য টেবল. চ' এনেকৈ তোমালোকে এইটো কৰিব পাৰা. ইয়াত H1 লিখিছিলোঁ, চ' ABC স্কুলটো অলপ ডাঙৰকৈ আহিছে. H2ত ছামাৰ কেম্প এক্টিভিটিজ লিখিছিলোঁ, চ' ছামাৰ কেম্প এক্টিভিটিজটো অকণমান সৰুকৈ আহিছে. চ' হেডিংছত তোমালোকক যদি ডাঙৰকৈ লাগে H1 লিখিব পাৰা, আৰু যদি সৰুকৈ লাগে H2 লিখিব পাৰা. এণ্ড দিজ আৰ মাই আউটপুটছ. চ' থেংক ইউ ফৰ ৱাচিং. See you in the next video. Till then, take care and bye.